wawazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake ya mwana opunduka uyu. Mwanayo ndi opunduka koma poyamba sanali opunduka. Nkhani imene ndofunika kwambiri makamaka kwa azibambo komanso kwa azimayi amene muli ndi ana. Nkhani yake ndiyomvetsa chisoni kwambiri, ndicho ndakuluakulu imvereni nkhani imeneyi. Mwana amene dzina lake ndi Chinedu anabadwira banja labwino komanso amakhala bwinobwino mu banja mwawo, koma zinthu zinasintha pamene mayi yake anamwalira yeyu ali wamng'ono. Anayamba kukhala ndi bambo ake yekha. Kenako bambo ake aja anapanga chiganizo chofuna kukwatira mkazi wina ndi cholinga choti mkaziyo azisamalira mwana wawo, ndipo anakwatira. Atakwatira chonchija masiku oyamba mkazi uja ankasamaliradi mwana uja kuyambira mu chaka cha 2014, koma zinthu zinasintha mu chaka cha 2017. Bambo ake anapanga chiganizo chopita ku tawuni ku Lagos kuti akayese mwayi. Atanyamuka bambo ake, m'miyezi yochepa mwanayu anakhala bwinobwino ndi mayi yake. Kenako mayi yake aja anayamba kumfunsa mafunso mwana uja. Uganiza zokuti iweyo bambo ako akazakamwalira uzaleka chichumachi? Ankamfunsa mafunso okhuzana ndi katundu izi ndi izi. Mwana uja ankanena zoti ineyo ndi wang'ono sindidziwa china chilichonse, ende zimenezo ndibe nazo ntchito. Kenako mayi yake aja tsiku lina anazuka usiku, anamdzutsa mwana uja. Tazuka, mwana uja atazuka anayamba kumfunsa mafunso. Ndilota zokuti ineyo umagonana nane, tandiuze chilungamo, umandigona? Mwana uja analodabwa, fira anali wang'ono wa zaka 13, sankadziwa kugonana kuti ndi chani. Mwana uja anakana, ine sindidziwa china chilichonse, ndomakulota iweyo ukundigona, umandigona ndiwe mfiti, umandigona mumatsenga. Mwana uja analodabwa, mayi zimene akamba zindiziti, faine zimene sindizidziwa. Mwana wa zaka 13 sankadziwa kuti kugonana ndi chani mbuyomo kalekalelo, koma pano pamwina akudziwa, koma nambiri poyamba sankadziwa. Ndi zinali zachilendo kwa mwanayo. Anakana. Mayi aja anati okay chabwino, anamusiya. Mawa lake kutacha mwana uja ankakonzeka bwinobwino kuti azipita ku sukulu. Mayi ake aja anamuwuza usapite ku sukulu. Mwana uja anamvera okay chabwino, anakhala pa khomo. Cham'mateni mayi ake aja anamuwuza bwera kuno. Anapita mwana uja. Atafika mwana uja anamuwuza ndifuna ndipite naye kwina kwake. Anamtenga anapita naye kwa sing'anga. Atafika kwa sing'anga kuja anamuwuza sing'anga uja mwana uja ndi uyo. Sing'anga uja anamtenga mwana uja analowa naye nyumba. Anayamba kumfunsa mafunso. Sanagwiritse ntchito mphamvu yake sing'angayo, mwina analowa boza. Taruze iwe ndiwe mfiti? Mwana uja anakana, ine ufiti sindikudziwa. Anampanikiza ndi mafunso koma mwana uja ankakana. Kenako anatenga mwala wa white, anawukhudzakhudza m'manja mwake, ndiolenga kasalu kumanga manja mwake. Anatenga makala, ndiolenga sabola opelapela, kuyika makala muja ndikuyatsa mbawula. Anamuwuza manja ake ayike chonchi, ndi utsi uja mamenya manja mwake. Ndiye kenako manja ake anayamba kudyeka. Mwana uja anayamba kulira pamene pajapo, fa chinali chilango chokwereka kwambiri. Sinifiti koma sizinamveke. Anammenya murumu ari kumulanga kuti aulule, koma mwana uja anakanitsitsa, anakana kuti simfiti. Kenako mayi ake aja anaona zoti this is too much. Analowa nyumba muja, anamtenga mwana uja ndikumapita naye. Atafika ku nyumba mayi ake aja, mayi ake amene ali agogo ake amwanayo, agogo ake omupeza, anamuona mwanayo amene alili. Anayamba kumfunsa mwana wawo, iwe wantani mwanayo? Anafotokoza zoti ndinapita naye kwa sing'anga, koma simmadziwa zoti sing'angayo apanga izi. Kenako anamvera chisoni, anayesera kumuthandiza mwana uja koma sizinatheke. Kuntengera kuchipatala anawakaniza kuti musantengere kuchipatala. Mwatengera kuchipatala angathundimanga. Mayi aja anamvera, sanatengere kuchipatala. Ndi mwana uja amakhalabe ndi mabala aja. Mabala ake ndiopsa kwambiri, singathe kuwaonetsa, fa ali sensitive. Kenako wakhala yekha kwa nthawi yayitali. Manja ake anayamba kuola ndipo amanunkha kwambiri, koma palibe chimene anakapanga, chifukwa anamuwuza kuti ukadzangauza makolo ako amene ali bambo ako ndizakupha. Ndi mwana uja anali ndi mantha, ndipo kudali kovuta kuti auze bambo ake, chifukwa mu chaka cha 2017 mafoni sanali ochuluka. Nokhaso mukudziwa ndi zinali zovuta, chifukwa akamankhula naye pa foni mayi ake bambo ake, iye uja ankamuwuza zoti usakambe china chilichonse, ukangokamba ndikupha. Ndi mwana uja wakhala yekha kwa nthawi yayitali. Koma tsiku lina mwanayo akuyenda anakumana ndi munthu amene ali mnzake wa bambo ake. Anamuona mwana uja amene alili, anayamba kumfunsa, chochitika ndi chani, tandiuze zikhala bwanji? Mwana uja ananena zakuti ndimaphika ndi madzi anandigwera m'manjamu. Ndala uja ananena zoti iweyo kunama, mabala madzi samakhala chonchi, tandiuze chachitika ndi chani?
Mwana uja ankakana kenako anavomereza. Ineyo apanga izi ndindani mayi anga ondipeza. Anafotokoza china chilichonse kenako njala uja anamuza usochani tiye tipite kuchipatala. Anamtengera kuchipatala mwana uja. Achipatala anawuza zoti tufuna ripoti ya ku polisi. Anapita ku polisi, anatsegula mulandu, anakathandizidwa kuchipatala. Akuthandizidwa kuchipatala kuja anawuza zokuti mkono mmodzi waula kwambiri ndiye tikuyenera udule. Winawo tingathe kukonza bwinobwino kuthandiza koma winawo tofuna tingoudula. Ndipo anaudula. Mayi aja anamangidwa mulandu wake umenewo. Bambo ake amwanayo anangoona news pa TV. Ndipo amene ankabwera ali ndi nkhope yachisoni kwambiri kuti mkazi wawo omupeza wapanga chipongwe mwana wawo. Ndenda bwana nkhani imeneyi ndi cholinga choti azimayi ena ake mutengepo phunziro, azibambo ena ake mutengepo phunziro. Ana amene mmasiya m'mambuyowa azimayi amakumana ndi zambiri zokhoma kwa azimayi owapeza. Chonde lekani nchitidwe umenewo. Ndiponso azibambo ambiri mumakakamira kutenga ana kumapita nawo koma anaja amasowa chisamaliro. Chifukwa ana anu amene mwapanga nawo ndi amayi owapezawa ndi amene mmayika pa namba 1. Ena aja simmalabadira ndi amasowa chisamaliro. Ndi bwino kwasiya ana aja ndi mkazi wanu ino nkomangopita kwangu aona. Chifukwa ana aja akamakumana nzovuta ndi mkazi wanu omupeza inuyo chikondi chimakupeperesani. Olokuti akuwuzeni kuti mayi anga ondipezawa amandipanga zakuti simmazilengera. Chifukwa muli muchikondi mwapepera. Ndi chonde azibambo phunzirani pa nkhani imeneyi. Asiyeni ana anu aja kwa mkazi wanu kapena kwa mayi anu kapena kwa azibere anu zichipopo. Koma osasiya kwa mkazi omupeza. Chonde lekani nchitidwe umenewo. Mwana amene anabadwa wabwinobwino anali ndi manja abwinobwino koma taonani zonsezi anapanga ndi mayi ake omupeza. Pano pa bambo ake apanga regret chifukwa mwanayo anali wanzeru kwambiri. Ku skulu amachotsa namba 1. China chilichonse ndi namba 1. Koma taonani anamuonongera sogolo taonani. Of course ku skulu kangatumapirabe koma anampira sogolo. Fazikazi ena akazi zingakwatira manager ndopunduke zindizi. Anamuonongera sogolo kwambiri. Ndi chonde azibambo tengani phunziro pa nkhani imeneyi. Ndi chonde azimayi tengani phunziro pa nkhani imeneyi. Nkhani imene bwana lero ndi imeneyi. Osayiwala gezo panga subscribe to my YouTube channel kuti zinthu zambiri zikachitika zizopezani mosavuta. Fa nkhanizi zikubwera daily. Tinakali tidakatira. Ero azifumu.